Nyob zoo peb ib tsoom Hmoob sawv daws, lub sij hawm no yog 7 teev nrab xwb ntxov Ohio, lub 4 hlis ntuj hnub tim 17, ntu lig zog ntawm no kuv Pov Thaj Qab Choj yuav rau los muab cov xov xwm piav pem rau koj thiab kuv peb paub. Lub ntiaj teb tus xwm txheej los txog lawm, koj thiab kuv peb npaj siab tos seb peb puas yuav muaj teb chaws. Tseem muaj cov cia siab tias Hmoob yuav muaj teb chaws. Thaum koj pom Ukraine thiab Lav Xias, Lav Xias yog ib lub teb chaws maj naj loj, las das ib las das ob ntiaj teb no txeeb puas tau Ukraine. Nej ntsia nyob rau lub teb chaws Iraq thiab Amelikas, Israel thiab Lebanon, Hamas, Gaza puas yooj yim li koj thiab kuv peb xav? Luag yeej muaj av muaj neeg txhawb tab sis luag yeej tes taw lug tsug nyob dawb nyob huv ua tsis tau dab tsi. Lub sij hawm ntawm no kuv yuav piav txog txoj kev ntseeg thawj thawj nqe ntawm no rau koj thiab kuv peb. Tam sim no nej yeej hnov hais tias teb chaws Amelikas no cov nom cov tswv uas ntseeg tseeb Khlistias Maiv Kas Khiam muaj teeb meem yog los ntawm peb tus huab tais Vajtswv uas lawv hu tias Phauj Liam nyob lub teb chaws Italis nrog rau peb tus Lav Thab Npas Thuaj, nkawd los mus sib cam sib thab lees saum huab ncaug mas dhia dawb paug. Qhov txhia qhov chaw tus hais li cas los kuj muaj, tab sis kuv yuav muab hais ob peb nqe ntawm no hais tias lub teb chaws Lav Xias Ukraine ua ntej yog dob ces cia li mus dob thiab deb na, yog vim dab tsi? Vim cov huab ncaug. Yog li tam sim no lub teb chaws Amelikas thiab Italis tus huab tais tshawj thiab tus huab tais ntiaj teb, nkawd los mus sib txeeb noj sib txeeb haus ntawm no. Yawg huab tais Amelikas no yuav pab nyiaj pab txiaj rau cov Khlistias, cov neeg txom nyem nyob lub teb chaws qab ntuj no kom muaj noj muaj haus, muaj tub muaj kiv mus kawm ntawv kom tau. Tab sis thaum nkawd sib thav cov huab ncaug no dhia dawb vog ces lub teb chaws Amelikas no yawg hlob Trump txiav kiag cov nyiaj li 11 million coj mus pab rau cov Khlistias nyob thoob qab ntuj no, cov neeg txom nyem es tsis muaj noj muaj haus nyob li pem Suav los nej puas ntseeg hais tias Suav qhib kev dav mas? Peb Hmoob cov ntseeg Vajtswv mus coob rau pem na, cov xib hwb na, ho cov tsis ntseeg Vajtswv mas tsuas yog thaum xub thoj thiaj mus xwb, thiab yog xab lawv thiaj mus xwb, mus tham hluas nkauj xwb. Ho niaj hnub nim no peb cov lawb dab tseem muaj cov xib hwb nyob rau pem. Tsis tau na, mus ua xib hwb yog mus tub sab xwb, nej tsis tau paub Suav lub noob qes luaj tus daj yuav muab Hmoob hlais los kwv tij. Yog li hais txog ntawm qhov uas nim no kev ywj pheej ces yawg Phauj Lev Xis ntawd, yawg Phauj ntawd huab tais tshawj thib xya ntawd hais tias yuav tsum hlub txhua txhua haiv neeg, tab sis mas koj yeej hlub txhua txhua haiv neeg mas Vajtswv txoj lus tias tib teb sab no, teb sab no, li cov zoo no, qhov ntawd yog Vajtswv txoj lus tig. Tsuas yog xib hwb los ua tsis tau, nws hais tau cov nyuag ntseeg Khlistias tus nws Maiv Kas Khiam xwb. Yog lwm yam koj txhob mus hais na, nyob rau teb chaws Suav, teb chaws Indonesia, mus rau yav qab teb nrad lawv nrhiav cov tshawj tua xwb lauj. Mas tam sim no yawg hlob Trump los hais txog qhov no, theem thib mas kuv tua lub teb chaws Iran no lawv sib ntaus sib tua los puag thaum ub yog vim qhov xas xas nas no. Tab sis huab tais tshawj mas xav hais tias kom nyoog lawv, koj nyoog lawv ces yeej tsis poob av ntag, nyoog lawv ces hle lub saud tsuav lub hauv ntag, mas yeej muaj qhov txhaum thiab qhov tsis txhaum thiab. Huab tais tshawj mas tsuas thov kom sawv daws txhob sib tua es zam xwb os. Ho yog koj yuav mus nim no tib tiam rau ib tug tias koj mus tua neeg tuag coob, tab sis cov uas nim no teb chaws uas nyob li Ilas Kis nws tua cov neeg uas tau pab thuam tuag coob tshaj Amelikas no mus tua ho ces yog, tiam sis nws tsis xav txog qhov ntawd, nws tias nws phaj nai nws teb chaws kav liam nws no 500 txhiab rau twg lawm, 40 txhiab thaum daws nws qhab npua pab thuam lawv muab tua lawm. Es nim no Amelikas mus ua rau tias nyuam qhuav hais tias 2 txhiab 5 txhiab no xwb, muab me tub rog me nyuj hoom nyaj ham me tsheb lauv tham lauv them me kav paj kav pauj ua nws ploj tag lawm xwb na. Yawg nim no Phauj Lev Xis no los mus nrog lawv sib hais ces qhov no ces lawv mam sib do lawv, yawg hlob Trump tsis kam muab pob nyiaj ntawd lawm ces seb lawv yuav ua li cas xwb. Yawg nyiaj yog ib yam muaj zog kawg nkaus nej ntsia tam sim no yog. Tiag tiag yus hais nais npab tab sis nais npab hais tau nais npab lub zos npab xwb. Yus kwv tij yus xeem yus twb hais tsis tau yus xeem, yus tsev neeg yus twb hais tsis tau tsev neeg, tsuas lub npe xwb. Yog li tam sim no hais txog ntawm Khlistias thiab Khlistias twb tsis tau ua rog, cov niag ntseeg twb sib ntaus tim no zoo nkaus peb cov Hmoob las. Nkauj ntxawm lawv pem no lawv ua xwb mas Hmoob mas cem nkauj ntxawm lawv kawg nkaus kuv tsis to taub thiab os. Muab ntawm Meskas los xwb ho, kuv los muab ntawm Meskas los, koj los muab ntawm Meskas los xwb ho. Ua cas peb Hmoob puas yuav mus sib thuam ua luaj li no, kuv tsis to taub peb cov Hmoob no li ntag. Koj thuam lawv ces lawv thuam koj no ces cov tsis ntseeg sawv loos ntxiv rau thiab no ne. Tiag tiag mas kev ntseeg nyob teb chaws Amelikas no mas ywj pheej na. Nej pom nyob lawv teb chaws Nplog leej twg mus ntseeg uas nim no niam txiv vaj Hmoob ces keb los txog thab teb thab qhi kev dav li txais lawv leej twg ua tau. Nim no cov peb thuam nyob tid koj txhob lam mus ua lauj, thab ntes lauj, nim tuaj txog teb chaws no luag xiam pas tas rau ne. Hmoob kuj muaj koom haum, Hmoob luag hais tias Hmoob teb chaws los kuj muaj ne, luag yuav ua na. Cov yawg, qhov no yog piav pem rau nej nyob lub teb chaws Amelikas no tam sim no nej hais tshuaj ntxub Hmoob los ntxub leej twg? Peb Hmoob ceev faj, peb lub me koom haum Los Family tsis nrov lawm na. Nej pom tam sim no cov Somalia cov Omar tus nrov nrov npe los? Ua cas ib xyoos xwb es koj muaj 60 phav xwb no lauj? Ob xyoos tom qab xwb es koj muaj 38 lab no, cov nyiaj no los twg los? Tam sim no yog hlob tshuaj mas niaj hnub cem qhov no, nej tsis ntseeg nej mus xyuas hauv mas, kuv mam share rau koj no, koj tias xav pom hu rau kuv, es kuv muab los qhia rau koj hais tias lawv tib cov Somalia no lawv tsis yog koj thiab kuv sib ntaus sib tua tus lauj, muab daim hauv thiab daim saud pauv xwb lauj. Niam, yog li peb Hmoob luag kev ua tsov ua ruag luag ua cas xij peem koj txhob mus tawm tsam na. Koj mus lawv yeej tsis ntxiv lawv, koj tsis mus lawv yeej tsis tsawg lawv, nyob twj ywm tsam ib ntsis ho raug xa mus, cov raug xa mus ntawd yog lawv ua neeg phem xwb. Yog koj ua neeg zoo, ua cas lawv tuaj yuav niam tuaj yuav txiv los tsis raug xa mas? Ha, nej paub los? Ok. Ntu ntawm no muab xaus li no, dhau ib qho ntawm no, tam sim no UN tsis muaj ib txoj hau kev yuav pab tau ntau lub teb chaws cov uas yog nim no kev txom nyem. Yav nram ntej nram ub mas UN pab no mas yog Amelikas pab UN no, ces UN muab cov nyiaj coj mus pab teb pab chaw, tab sis UN pab nyiaj rau teb chaws Nplog ces lab thaj mas Nplog muaj nyiaj os, tiam sis pej xeem pluag ne. Ces tam sim no Trump paub tias luag twb tsis nyiam koj na, es koj puas muab koj cov nyiaj mus rau luag ua dab tsi na? Nom tau noj, pej xeem tsis tau noj ces luag tawm tsam xwb, pej xeem tawv cia dab tu xwb. Ces tam sim no yawg hlob Trump txiav cov nyiaj uas pab mus rau cov teb chaws txom nyem, mus rau uas luag tsis nyiam yus los pheej pab, ces tam sim no pob nyiaj uas pab mus rau cov neeg uas nim no luag tsis nyiam yus pheej pab ces qee ntawd ces muab txiav tu nrho lawm ces, yog tam sim no txoj kev txom nyem los txog lauj. Qhov ntawm no mas nyob rau hauv tej koom haum UN lawv yeej hais tias Trump los ua no zoo no ces Vajtswv yeej tsim tus no los rhuav 80 xyoo na, tseem pab yus tus yeeb ncuab tam tseeb Amelikas no. Nyob Nplog teb nej puas xaiv nom xaiv tswv li teb chaws no mas? Yog xaiv nom xaiv tswv no peb cov npam meb npam Hmoob tuaj teb chaws no puas yuav pom nyuag ua city council mas, nyuag senator mas tsis mus tham. Teb chaws tid luag hais xiab nom xiab tswv xwb, nom hav qab tais xim thaj nruas xwb ho. Yog ua nim no Suphanavong lawv puas muaj no? Lawv tsis muaj lawm. Qhia rau nej na, peb cov Hmoob ces nyuam qhuav muaj xiab xais thoj tub me me hais luag rau tes xwb os. Yog kwv tij nej paub txog no yog piav ib qho ntawm no tam sim no lub teb chaws tsov rog yuav tu thiab tsis tu, Hezbollah thiab Israel Lebanon tab tom tuaj mus sib tham rau pem teb chaws Amelikas ces dej hlob zoo dov cav ces Israel puas li leej twg hais? Israel los nrov rhev nram los mus rau sab qab teb uas Lebanon Hezbollah nyob. Qhov av ntawd mas thaum ub mas yeej yog Israel av na. Ces yog koj nyiam xam xab nas Muslim ces koj tias yog Israel txeeb na, tiam sis koj mus taug keeb kwm hauv Israel lub teb chaws thaum ub loj na. Tab sis cov neeg tias muab txeeb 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 me me ces tam sim no ces Israel nej pom txeeb kiag rau pem Syria Golan Heights leej twg hais? Txeeb kiag tom Lebanon sab uas ciam teb qhov ntawd tam sim no leej twg hais? Lebanon no mas yog lub teb chaws Hezbollah no yog koom thav koom pas ti vaj koom les xwb na. Ces lawv muaj zog tau riam phom tau mos txwv tuaj ntawm lub teb chaws Iran xwb na, yog Iran muaj zog ces tam sim no ces Iran nrov rhev los leej twg hais tias cov Hezbollah no yog muaj cai ua teb chaws, muaj cai yog nom yog tswv, cov ntawd yog ib pab koom les pas ti vaj xwb na. Teb pem Nyab Laj, Nyab Laj tsis yuav, teb rov los Nplog, Nplog tsis yuav, rov los tom Vaj Pov ces muab coj mus kaw tas pham qhov tuag lawm 600 leej ces muab coj mus nyob rau tom uas Moos Xuas Xav Mas Kheej tom na. Cov yawg, nej puas paub txog qhov no na? Cov uas nim no Hezbollah ces yog hom neeg zoo li no. Ces tam sim no dej hlob zoo dov cav ces Lebanon thiab nim no Israel nkawd tseem tuaj sib tham rau Amelikas ces tiv ces rau siab ntso rau siab ntso rau xwb. Ces koj niag neeg tsis muaj teb chaws, koj twb tsis muaj ntaub ntawv tias koj yog ib lub teb chaws Hezbollah yog pab twg ne, Hezbollah ces ntawv dub xwb ne. Ces tam sim no ces suab quaj suab los ib tug choj mas loj tsis loj tus dej ntawd hnub no Israel muab nws xau nws dam daws ntawd mas neeg mas tuag lawm coob kawg nkaus mas sib ceg qo qees ib tsoom Hmoob. Nej mas ntsia qhov ntawm no, Israel lub tswv yim thiab Amelikas lub tswv yim mas tam sim no lawv mus kaum ntawm Lav Xias ne, nte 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 nte, thaum ua nte nte ntawd dej hlob ces zoo dov cav ntag. Tiag tiag ces cov xov xwm no yuav los piav txog Lav Xias thiab Yukhees ntev los lawm, peb pheej tsis piav ces peb pheej nkag mus rau lub teb chaws Ilaq, Amelikas, Ixayees, Lebanon lawm xwb. Ces peb tsis taug tom Lav Xias qab na. Lub no ces Lav Xias tau xa ntaub ploj ntawd tuag lub uas 4 hlis ntuj, sab no yog 17 tab sis sab tid yog 16 17. Lav Xias tau xa ntaub ploj ntawd tuag ntawd hauv qhua su 700 ntsuag ntawd vam sab ya tuaj mus rau lub teb chaws Yukhees mas kev ploj thiab kev tuag mas muaj ceem kawg nkaus. Tab sis Yukhees kuj txais tau lawm 689 lub, tab sis tshuav 11 lub ntawd poob los rau lub teb chaws Yukhees, suab quaj suab nyiav suab poj ntsuam suab tub nroj tub ntsuag mas heev kawg nkaus, tua mus rau lub xeev uas nim no Odesa mus rau nrog nej ntawd heev kawg kiag li. Qhov lawv tua li ntawm no mas yog vim lub teb chaws uas Yukhees yog muaj cov teb chaws uas xab nas xab nus lawv cov teb chaws txhawb Yukhees thiab ua ntej ntawd mas Yukhees tau xa ib co mus tua rau Lav Xias cov nyuag qhov roj uas ib yam li thauj muaj nzais rau tod, tsis yog qhov roj na, yog txhab roj na. Raug Yukhees muab tua lawm ntau kawg nkaus rau ces ua rau Lav Xias kev tu ncua nyiaj thiab ces Yukhees thiaj paub qhov no, tam sim no koj ua rau kuv ces kuv ua rau koj, ces kev ploj kev tuag sib lawg ntag. Tom qab Lav Xias tau txais Amelikas thiab ua nim no Amelikas nkawd tau txais lo lus ntawm Norway hais tias tej zaum lawv pom zoo yuav muab lub maum npiaus no rau lub teb chaws Yukhees no ces o yawg Lav Xias los chim ho yawg nim no Amelikas los chim, yam zaum no ces lawv yuav siv lub meej mom uas mob siab mob ntsws ntawm no tuaj, muaj 50 lub teb chaws tseem pab xoom pab xas tseem tuaj txhawb nqa Yukhees no ces kev mob kev nkeeg thiaj los txog ntua los ntawm no. Tsov rog tseem tshuav ntau ib pliag kuv mam rov qab los piav txog lub teb chaws Amelikas no thiab Yukhees thiab Lav Xias, hais txog peb tus nom tswv Ntsis Dis Veb hais tawm nim no tsis txaus siab rau lub teb chaws Yukhees. Ib tsoom phooj ywg, ntu xov xwm ntawm no los xaus li no, kuv muab piav nrawm rau koj. Hnub no xov xwm ntau kawg, hnub no yog Friday, thov kom lub ntiaj teb no yeej mus sib ntaus sib tua mas peb Hmoob thiaj vam meej na. Thaum lawv sib ntaus sib tua no nej puas vam meej? Vam lawm, mus npaum nyuj plaub yuav tsov npaum nyuj kub, tam sim no tus neeg phem txawj ua neeg zoo na. Hauv peb lub zos no tsis tau muaj, peb zos no Hmoob tsawg tsawg tab sis nej mus nkag rau Zeej Xeeb, nej mus nkag rau uas 63 Hav Hmoob, mus nkag rau Xyoob Ntoo, mus nkag rau uas Ntsia Lis lawv mas lawv thiaj qhia tas tas rau hauv. Kuv mas kuv tsis yog mus tshawb cov no ces kuv tsis qhia, tab sis kuv cov neeg muaj ib txhia mus nkag zaum tid tiag. Ib tsoom phooj ywg, kuv tseem hais rau kuv tus tub hlob tias, koj cov phooj ywg peb nyob Noom Xeem muaj ob peb tug lawm ntag lauj, yog lauj. Zoo rau qhov tau peb nyob Noom Xeem mas kuv mas ib txwm kuv niam kuv txiv yeej tsis ntaus peb li. Ces peb cov tub mas kuv tsis paub lawv tab sis kuv ib sim neej kuv tsis ntaus kuv cov me nyuam li na. Ces mas ces, tab sis kuv tus tub hlob kuv tau ntaus ib zaug nyob Noom Xeem vim tib qho ntawd. Ces yog pab muj ntawd tam sim no mus peb tug luag tid tias yog ib tug Hmoob Tsheej ob tug Hmoob Yaj tiag. Ib tsoom phooj ywg, luag tias yus tsis mloog niam mloog txiv lus ces thaum no xav txog ces li no lawv kaw puag thaum lawv me me lawm nim no raug mus lawm. Ib tsoom phooj ywg, peb mam sib ntsib dua rau phaj tom ntej no na. Ua tsaug rau koj tus muab lub caij lub nyoog tuaj mloog kuv. Hnub no koj hnov kuv cov lus no lawm, tsis tau txhawb puab nyob twj ywm, tsis tau tau haus dej haus cawv nyob twj ywm. Lub teb chaws no 21 xyoo na, yog koj 19 xyoo 20 xyoo 18 xyoo koj mus tom tej lawv txhom tau koj ces tsis yog koj yuav mag, cov muab dej muab cawv rau koj ntawd tseem mag thiab. Sib ntsib dua.